Koktisalo TWF ni luajijakma bai kaisa luku kuthum panda khlaijakha Koilanpur Rajni Sardar Parani Noksire Community Hall nogo. A pandani bisingtwi amchaini bwrwirokno bakjakha khutung tei blanket. Aswkni panda manjakha TWF ni achukphang Jogmanihar Debbarma, Vice Chairman Kajoli Rupini, Block achukphang Gaurav Debbarma, TWF Block achukphangjwk Protima Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Hambai chini media takhukno. Tini 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo khopjak RS Para BC. RS Para means Rajani Sardar Para Village Committee ni bisingo khopjak. Oro Noksira community. O jaga chwng 250 jona no khwtwng bakjaknai, tai 25 jona no, jara kwrwi pai chum maya borokno ri kutung wngya khe ba blanket bakjaknai. Ani logi o tongo ani TWF Central Committee ni Vice President borom gwnangjwk Kajol Rupini. Ani logi o tongo Tipra Motha 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni Block President chini takhuk Gaurav Debbarma. Chini 16 Mandai Pulinpur ni TWF ni Vice President chini bukhuk Protima Debbarma. Tai oro chini bukhuk chong, jotto o BC ni, RS Para BC ni bukhuk chong, chwng jotto nono je phainai chwng borokno khoroksa koroya khaiwi khwtwng tai ekdom nukhung kwrwi, pai chum manya o kwchangmani jorao borokno chwng blanket bo bakjak. Aboni bagwi chini o bakmung bubagrani kaisa hamjakmani mari, khairokmani mari, obo bubagrani bisingtwi khlaiwi rohorjakmani. Aboni bagwi chwng bubagrano belai khe hambai tei khulumma bo yapharo. Obo hai khe no phaidi khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng protek bisio chini ADC o kisisa phan rohorjakmani bisingtwi khaino chwng joto sombok chini ADC haphangrok chini borom gwnang CM ni twidulma bai chini protek zonal o rohorjago, zonal hoite sub zonal o pathogo, sub zonal hoite village committee o pathokmani bono chwng tini oro chini o RS Para BC ni under o joto bukhuk chong tongnai rokno kobokjak. Je phainai rok chwng oro kono party colour naiya, je rignai borok kannai rok, rignai taknai rok, je khwtwng manna muchungnai agrohi, borokno chwng jotono no khoroksa koroya khe chwng khwtwng rwo. Chwng oro party colour saya, as a Tiprasa jwk jotono no chwng rinai. Karon chini bubagra tabuk thansa ni mari o chwng joto takhuk tei bukhuk song phainani nango o jorao chini je mansak je suksak chwng rinani bagwi chwng chaitok. Debbarma, Kumud Ranjan Debbarma. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang.